Merhaba. Biraz şöyle yapalım ışığı. Sanırım daha iyi mi olacak? Daha iyi olur gibi geliyor bana, evet. Merhaba. Umarım iyisinizdir. Şu rahat oturma pozisyonuna geçeyim. Sanırım aktarmak istediğim birkaç şey var. Kime nasıl bir faydası olur tam olarak bilmiyorum ama böyle bir hissiyatla dolup taştıysam muhtemel birkaç insana da olsa bir fayda sağlayacağını düşünüyorum bunun. Aslında şundan bahsetmek istiyorum. İnsan yaş aldıkça geçmişte hayal ettiği şeylerin, beklentilerinin aslında kendine ait olmadığını fark etmeye başlıyor. Ben de hayatımın bu farkındalığını en yoğun biçimde yaşadığım dönemindeyim diyebilirim. Ve bu dönem maalesef ki sancılı, biraz acı dolu geçebiliyor. Tabii ki sonucunda yaşadığın farkındalık ve artık hani kendini keşfediyor olmanın, kendini tanıyor olmanın, gerçekten ben neyi istiyorum, neden istiyorum, bunu neden istemişimi kavrayabiliyor olmanın da keyfi ve hazzı bambaşka. Ancak biraz dediğim gibi sancılı ve zorlayıcı olabiliyor insanın hayatını sürdürebilirliği açısından. Ben şu an neden buradayım, bu noktadayım ya da neden şu noktada değilim ya da bu noktada olmamam gerekiyordu ya da benim daha farklı bir noktada olmam gerekiyordu tarzı böyle insanın kafasını bulandıran pek çok sorunun başına üşüştüğü ve içinden çıkmasının da pek kolay olmadığı bir dönemin içerisinden geçiyorum. Ve bu dönemin kaçınılmaz olduğunu farkındayım. Bazı insanlarda bunun çok daha şeffaf ve böyle daha yumuşak bir şekilde geçtiğini, fakat bazı insanların ise hayatında gerçekten böyle kırılma noktalarından biri olduğunu fark ettim bunun. Ama genel anlamda baktığımız zaman iyi veya kötü bir şekilde böyle bir dönemden geçiyoruz ve böyle bir dönemden geçmemiz de gerekiyor. Bu bence yetişkin olmanın da çok büyük bir parçası diye düşünüyorum. Ve bu noktada şöyle bir çıkarımda bulundum. Yani üniversite döneminde çok fazla ders çalışıyordum ben. Yani şu okulu kazanmalıyım, şöyle bir derece yapmalıyım, şöyle bir puan yapmalıyım vesaire. Ve sanki belli başlı okullar var böyle listede. O okullardan birini tutturamazsam ben asla başarılı olamam. Ben işte bir baltaya sap olamam. Yeterince fazla fırsatla karşılaşamam. Elimdeki son şansım bu gibisinden bir mentaliteye sahiptim. Bunun da o şekilde olmasının birkaç tane sebebi var. Birisi çevreden, işte internette o dönem izlediğimiz videolardan vesaire üniversitenin ne kadar önemli olduğunu, ki parantez açıyorum, gerçekten önemli. Ancak zannettiğimiz kadar önemli olmadığını ve aslında üniversitenin zannettiğimiz tarzda bir araç olmadığını ifade etmeye çalışıyorum ben bu noktada. İşte o dönem gittiğim dershane olsun, okulum olsun, şu üniversite, onları kazanmanız gerekiyor. Ve sizin potansiyeliniz de bu. Siz bunu yapmalısınız. Sen bu üniversiteyi kazanamazsan potansiyelinin altında bir başarı gerçekleştirmiş olursun. Ve potansiyelinin altında başarılı olursan bu da aslında bir başarı değildir. Başarısız olursun ve bu da benim için şu demektir: yeterince değerli olamam o zaman. Neyse, biz hep bu güdüyle üniversiteye gittiğimizde bir şeylerin çok daha farklı olacağı inancıyla aslında yoğrulup üniversite sınavına girdik ve belli bir arkadaşlarım, ben belli bir derece yaptık ve istediğimiz üniversitelere gittik ya da gidemedik. Şahsen ben istediğim üniversiteye geldim. Fakat şimdi üniversiteye geldim ve şunu gördüm. Ya ben üniversiteye geldim ama başarılı olmadım ki. Yani üniversite beni
başarıya götüren o altın kapı ve içerisinden geçtiğimde o cenneti yaşadığım, başarıların sonu gelmediği, böyle sürekli oradan oraya koşturduğum, başarıdan başarıya atladığım ve hayatımın mükemmel bir noktaya evrildiği o gizemli kapıdan girip, muhteşem kapıdan girip her şeyin bana verildiği bir yer değil arkadaşlar. Bazıları bunun bilincinde olarak giriyor üniversiteye. Bazıları ise belki benim gibi olanlar hani üniversitenin çok daha farklı bir ortam olduğunu daha geç kavrayabiliyorlar. Ve ben burada kendi deneyimimi paylaşmak istiyorum. Çünkü belki benzer karakterde ya da bilinçte ve beklentide olan arkadaşların bu kadar ciddi hayal kırıklığına uğramasını istemiyorum. En başında arkadaşlar siz iyi bir üniversiteye girdiğinizde her şey size altın tepside sunulmayacak. Ben istediğim üniversiteyi kazandım. İyi bir üniversite olduğunu düşünüyorum. Fakat genel bütüne baktığım zaman ben başarılı değilim. Gerçek anlamda başarılı olduğumu hissetmiyorum. Hissetmemenin de dışında elimdeki somut şeylere baktığım zaman gerçekten ben başarılı bir öğrenci değilim. Evet çok çalıştım, derece yaptım, geldim, burslu kazandım falan. Ama değilim. Değilim çünkü üniversitede şunu kavrayabilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Sorumluluk sahibi olmanız gerekiyor. Ve sorumluluk sahibi olmanız gereken şey kendi varlığınızın, kendi bilincinizin sorumluluğunda olabilmeniz. Bunun farkına varabilmeniz. Çünkü bazen bazı kültürlerde biz bir şeyleri hep başkaları için yapıyoruz. Ve kendimiz için bir şey yapmanın, kendimiz için sorumluluk almanın, kendimiz için bir aksiyona geçmenin ne demek olduğunu tam olarak kavrayamadığımız için üniversiteye geldiğimizde sudan çıkmış balığa dönebiliyoruz. Ve ben bunu bizzat deneyimledim. Uzun sürede bunun içerisinden çıkamadım ve hoş değildi yani. Hoş değildi. O yüzden zannetmeyin ki çok iyi bir üniversiteye gidiyorum. Her şey bundan sonra hayır. Hayır. Sen eğer kendi sorumluluğunu alabiliyorsan, sen eğer gerçekten kendine bir hedef belirleyebiliyorsan, sen gerçekten ben bunu istiyorum diyebiliyorsan, diğer insanların, ailenin, ebeveynlerinin, başkalarının sana gösterdiği yolu, evet ben bu yolu istiyorum olarak görmekten çıkıp gerçekten ben bunu istiyorum, bunu yapmak istiyorum. Böyle bir hedef belirledim kendime. Ben böyle bir insanım. Böyle bir karakterim var. Şu konuda zayıfım, şu konuda daha güçlü olduğumu düşünüyorum. Kendime göre bir planlama yapabilirim. Bilincine vardığın zaman üniversitede de başarılı olabiliyorsun. Dürüst olmak gerekirse ben üniversiteye geçtiğim zaman işte ilk dönemi geçiyorum. Bir savruluş içerisindeydim. Sürekli bir zelzeniş içerisindeyim. Çünkü şu oldum. Üniversiteye geldim, tamam, şimdi ne yapacağım? O zamana kadar hep yani bizim gördüğümüz eğitimler neydi? Şunu yapacaksın, tamam hocam yapalım. Bunu yapacaksın, tamam hocam yapalım. Sınava çalışacaksın, üniversite kazanacaksın, o üniversiteye gireceksin. Tamam hocam yapalım. Ben kendi başıma sorumluluk almayı, özellikle akademik anlamda, yani bu hayat bazında sorumluluk almanın daha farklı olduğunu düşünüyorum ama akademik anlamda burada bir akademik gelecek yaratmak, bir noktada kariyerini yaratmaya başladığın nokta zaten burası. Bu konuda herhangi bir bilinç sahibi değilsen ve bu bilince üniversitede ulaşmaya çalışıyorsan gerçekten zorluk çekebiliyorsun. O yüzden istediğin üniversiteyi kazanmışsın, kazanmamışsın, o kadar da mühim değil. Gerçekten o kadar da mühim değil. Önemli olan sen bu üniversiteye geldiğin zaman kendi yolunu çizebilecek misin? Sorumluluk alabiliyor musun? Neyi gerçekten istiyorsun? Ya ben evet çok başarılı olmak istedim. Tamam. Çünkü ailem başarılı olduğumda mutlu olacaktı. Çünkü kendimi ister istemez öğretmenlerime karşı, bulunduğum çevreye karşı, aileme karşı sorumlu hissediyordum. Tamam. Geldim, bir tane bölüm seçtim. Eşit ağırlık okuyordum. Dedim ben hukuk okumak istemiyorum.
Ne vardı revaçta? Psikoloji vesaire vardı. Yok, onu da istemiyorum. İşletme seçeyim, böyle parayla uğraşayım. O tarz bir meslek yapayım. Tamam, işletmeye gideyim. Ya bir amaç doğrultusunda bunu yapmadım ki. O yüzden geldim buraya ve sudan çıkmış balığa döndüm. Bir motivasyonum yok, bir güdüm yok. Kendime herhangi bir disiplin yaratamıyorum. Kayıp bir insan gibiydim yani. Çok uzun süre ben bunu sürdürdüm. Çok uzun süre. Çünkü esasında yani benim ilgi alanlarımla okuduğum bölümün ya da yaptığım şeylerin çok fazla ilgisi yoktu. Ben psikolojiyle çok ilgiliyim. Psikoloji okumayı çok seviyorum. Psikoloji videoları izliyorum sürekli. Yani insanlarla uğraşmayı, insanlarla ilgilenmeye bayılıyorum. Yazı yazmayı çok seviyorum. Resim yapmayı çok seviyorum. Biraz daha böyle sanata yatkın bir kişiliğim var. Ama ben onları besleyebilecek herhangi bir şey yapmadım. Öyle bir bölüm de seçmedim. Aslında bana hitap etmeyen bir okulda, bana hitap etmeyen aslında bir bölümde barındığımın bilincine vardım. Ve bunun bilincine varmak gerçekten insanın için çok yıpratıcı ve yorucu olabiliyor. Ve bu noktada şunu dedim. Ya tamam, bu böyle olabilirdi ama ben ne yapabilirdim? Evet, bazı şeyleri daha farklı yapabilirdim. Sonuç olarak toparlamam gerekirse biraz içimi döktüm herhalde. Öyle bir şey de oldu. Yani üniversitenin adı vesaire o kadar da mühim değil. Sen gerçekten yapabileceğin bir bölümü seçtin mi? Sen gerçekten üniversitede ne yapmak istiyorsun? Sen gerçekten kendi hayatının sorumluluğunu alabiliyor musun? O bilinç düzeyinde misin? Düzeyinde değilsen olmaya çalış. Çünkü sen kendi hayatını yaşıyorsun ve bu hayatı yaşarken başkalarının ne istediklerini yaşayarak bu noktaya gelirsen asla mutlu ve tatmin olmuyorsun. Bunun 20 yaşında farkına varabilirsin. 25 yaşında farkına varabilirsin. 40 yaşında, 50 illaki bir gün bunun farkına varacaksın. Ve o zaman maalesef bir hezeyanla karşı karşıya kalacaksın. Çünkü hayatını kendin için yaşamadığını fark edeceksin. Bazen öyle noktada olabiliyor ki insanlar beni unutuyorlar yani. Ben bu hayatı kendim için yaşamamışım tamam ama ben neyim, kimim, ne istiyorum, neyi seviyorum, neyi sevmiyorum. O noktada insan kendini tanımaya başlıyor. Ben kendime nasıl değer verebilirim, kendimi nasıl sevebilirim. Sonra bunun üzerine bir emek harcamak zorunda kalıyor. Çünkü arkadaşlar bu kolay bir şey değil. Özellikle Anadolu kültüründe yoğrulmuş gençler için. Özellikle kız arkadaşlarım için. Bu kolay bir şey değil. Ama istediğin ya da şu an bilincinde olmasan bile bunu ileride isteyebileceğin hayata erişmek için bu farkındalığı yaşamak, belki bu hezeyanla karşı karşıya kalmak, belki bu sancılı süreci daha soft ya da daha ızdıraplı bir şekilde geçirmek zorundayız. Ben bunu savunuyorum. Sanırım söyleyeceklerim bu kadardı. Güle güle.